פיין, אונז האלט מיר דא פרק י ח, בעצם מען האלט ביי, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א נביא וואס איז אונז זעמיר געווארן introduced צו א נביא וואס איז unlike בעצם any other נביא וואס אונז ווייסט מיר פון, אליהו, ריזיגע גרויסע האר, א גרויסע לעדערנע גארטל, קיינער טראגט נישט לעדער, יא? ווער טראגט לעדער? ס'זעט אויס ווי זייער caveman style, יא? ווער טראגט לעדער? מען טראגט נארמאל גארטלעך פון פון וואל, פון פשתן, דאס איז בעצם נארמאל א גארטל געמאכט פון, ער גייט, ער זעט אויס, און און נאך א זאך, ער קומט און ער גייט, קיינער ווייסט נישט ער קומט, קיינער ווייסט נישט ער גייט, און ער האט אליין initiated א גזירה, דריי יאר, אז ביז איך זאג, נישט דריי יאר, ביז איך זאג גייט נישט זיין קיין רעגן, וועגן די עבודה זרה, א ריזיגע קנאי, ער compromise ט נישט, ער sympathize ט נישט, ער נעמט נישט אריין די personal קליינע מענטשנ'ס pain, ס'איז דא דא א global זאך, ס'איז דא א חילול השם, כלל ישראל דינט עבודה זרה, כלל ישראל דינט עבודה זרה, קומט זיי זיך נישט קיין רעגן, וחרה אף השם בכם, והוציא את השמים ולא יהיה מטר ואדמה לא תתן את יבולה. דאס איז בעצם אליהו הנביא'ס attitude צו די situation. האבן אונז געזען אז די אייבערשטער האט אים געשיקט צו א נחל כרית, ער איז דארט געווען פאר א יאר, ער איז געווען ביי אלמנה אינדערהיים פאר א יאר, און ווי אונז האבן געלערנט איז די זאכן געווען אין א certain sense מ'האט געטראפן א רמז פאר דעם אין רש י אז די אייבערשטער איז געווען אביסל eager יא צו ברענגען רעגן, און די אייבערשטער האט געזאגט כאילו פאר אליהו אז ער ווערט צו comfortable דארט אין נחל כרית, ס'איז געווארן אויסגעטריקנט און זי האט אים געשיקט צו אלמנה וואס האט נישט קיין עסן, אלמנה די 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 ארעמסטע מענטש אין society זאל גיין זעהן די pain ווי ס'גייט דארט, למעשה איז דארט אויך געווארן comfortable, און יעצט קומט צו א מצב וואס די אייבערשטער זאגט חלאס, ס'קומט רעגן. און יעצט אונז האבן געשמועסט אז די אייבערשטער קען נישט כביכול ברענגען רעגן אן אליהו איז אליהו מוז ברענגען די רעגן דאס איז די פראבלעם דא די אייבערשטער וויל ברענגען די רעגן אבער די אייבערשטער זאגט פאר אליהו ס'גייט קומען רעגן און דו דארפסט זיין דער וואס גייט orchestrate ן ווי אזוי די רעגן זאל זאל קומען און ממילא אליהו הנביא גייט נעמען advantage פון די מאמענט און ווייל בעצם מצד אליהו וואלט נישט געדארפט זיין קיין רעגן לכאורה די עולם האט דינט נאך עבודה זרה, יא so. So לאמיר זאגן איז דא א חלק פון די פארוואס יעצט דאס בעצם גייען מיר דא זען. דא גייט מען זען ווי אליהו הנביא נעמט אביסל א שטיקל א א א מער א sophisticated approach. ווייל אליהו הנביא identified אז ס'דא דריי בעצם דריי parties דא. ס'דא מענטשן וואס זענען וואס זענען עובדי הבעל, ס'דא מענטשן זענען עובדי השם. און נאכדעם איז דא די average voter, יא, meaning נאכדעם איז דא די swing state, דאס איז די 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 majority לכאורה פון די עולם וואס זיי זענען undecided, און וואס און אליהו הנביא גייט דאס try ען צו address ן פאר ס'גייט קומען רעגן. לאמיר זען, ויהי ימים רבים ודבר השם היה אל אליהו בשנה השלישית לאמר, זאגט דער אייבערשטער פאר אליהו פרק י ח מלכים א', לך הראה אל אחאב, גיי באזעה זיך צו אחאב, ואתנה מטר על פני האדמה און איך גיי ברענגען רעגן. וילך אליהו להראות אל אחאב. והרעב חזק בשומרון, עס איז געווען געפערליך די מצב. עס איז געווען די רעב איז געווען געפערליך, ויקרא אחאב אל עובדיה. So, די אייבערשטער שיקט אליהו צו אחאב. So, אליהו איז אויפן וועג צו אחאב. יעצט אחאב meanwhile רופט עובדיה, אשר על הבית, עובדיה איז זיין manager וואס ער run ט די גאנצע operation דארט. יעצט brackets. יא, מאמר המוסגר, עובדיה היה ירא השם מאוד, איז געווען א גרויסע גרויסע ירא שמים, so אפילו עובדיה וואס זיין נאמען implied, יא זיין נאמען עובדיה מיינט עובד השם, איז בעצם אזוי ווי אליהו'ס נאמען, אליהו'ס נאמען פאר א קנאי פאר די עבודת השם פאר די עבודה פון יוד קא וו קא איז אל יוד קא וו קא איז זייער א יא דו קענסט דיך פארשטעלן א מורא'דיגע נאמען וואס represent בעצם זיין mission. על כל פנים עובדיה איז עובד השם, און די נביא זאגט דאך דא אז א secret וואס קיינער ווייסט נישט, זיכער נישט זיין boss, אז ויהי באחרית איזבל את נביאי השם, עס איז נאך א piece of information וואס אונז האבן נישט געוואוסט, יא אונז האבן נישט געוואוסט דאס, אונז האבן געזען אז אז אונז האבן געזען אז אונז האבן געזען אין סוף פרק ט ז אז ס'איז געווען אז אחאב האט חתונה געהאט מיט א מיט א פרוי איזבל, און זי איז געווען א גרויסע עובד עבודה זרה, זי האט אריינגעברענגט די אשרה cult אין כלל ישראל, זי איז געווען אין טשארדזש פון די אשרה, און זי האט אריינגעברענגט איר בעל פון ווי זי קומט פון, און זי האט עס imported, און אחאב איז עס נאכגעגאנגען, בקיצור, דאס בעצם זי איז שולדיג. נאך א piece of information וואס אונז ווערן מיר יעצט געוואר איז, אז די נביאי השם האט זי אויסגעהארגעט. meaning אונז ווייסן מיר ס'איז דא schools פון נביאים, יא נביאים זענען נישט נאר מענטשן וואס אונז ווייסן מיר פון פון שמואל מיט גד החוזה מיט נתן הנביא מיט דאס, ס'איז דא schools פון נביאים, און ס'איז דא schools פון נביאים זיי זענען מנבא בשם השם, די אלע נביאים האט איזבל אויסגעהארגעט, ווייל זי בעצם האט געוואלט אז די עולם זאל דינען בעל און אשרה און פון ווי איז זי געקומען פון originally? צידון. Ironically, די פלאץ ווי אליהו הנביא איז געווען ביז יעצט. יא, ווי איז אליהו הנביא געווען? צרפת אשר לצידון. איז אליהו הנביא האט זיך באהאלטן בעצם אין אין די פלאץ ווי מען זוכט אים. איז זי געוועזן בכלל א איד? ניין וואס? אבער דאס איז נישט קיין חידוש, קיינמאל נישט קיין איד. די קעניגן אין נביא האבן לאו דווקא חתונה מיט אידן. נאר די ערליכע קעניגן זענען מגייר זענען מגייר זייערע ווייבער. און די גיור איז אין די עצם זאך אז זיי האבן חתונה מיט די קעניג דארפן זיי אננעמען אלע זאכן צו זיי ווילן יא צו זיי ווילן נישט, און די קעניגן וואס זענען נישט קיין גרויסע צדיקים זיי האבן חתונה מיט די פרוי אזוי ווי עס איז, און זיי לאזן ווייטער די פרויען דינען זייער עבודה זרה, ס'איז פונקט פארקערט, אחאב לאזט זיך נאך פירן ביי דעם אויך. על כל פנים איז איזבל האט אויסגעהארגעט אלע נביאי השם, איז עובדיה האט גענומען האט געדאגה'ט פאר די נביאי השם, וואס? געהארגעט, אויסגעהארגעט, גארנישט געבליבן. יעצט עובדיה ויהי בהכרית איזבל את נביאי השם, ויקח עובדיהו מאה נביאים, עובדיה האט גענומען 100 נביאים, ויחביאם און האט זיי באהאלטן חמשים איש במערה, 50 אין each מערה, וקלקלם לחם ומים. ענד ענד די bracket. איז אחאב האט אין זיין הויז זיין chief of staff, אחאב'ס chief of staff basically איז איינער וואס א ירא השם, און ער איז נישט מסכים צו די גאנצע התנהגות, און ער, נישט נאר דעם, ער נעמט פון אחאב'ס הויז בעצם, וואס דארט איז דא עסן, און ער feed 100 נביאים אין צוויי אנדערע caves, ער זיי צעטיילט, והיה מחנה נישט אויף לייטו, so ער צעטיילט זיינע נביאים אין צוויי caves, און אחאב איז א גרויסע ירא השם. ס'שטייט, פשוט ווייל מ'זאל פארשטיין די נעקסטע sentence, שטייט שוין די נקודה. על כל פנים גיימיר צוריק צו אחאב. אחאב איז אויך א swing state? ניין. אחאב איז א גרויסע רשע. א געפערליכע רשע און א ריזיגע עובד עבודה זרה. אבער. אין לו חלק לעולם הבא, ניין? יא, ער איז איינער פון די מענטשן וואס אין להם חלק לעולם הבא. אבער. אבער אחאב איז. אחאב איז סוף כל סוף מלך ישראל. ער איז די קעניג פון רוב פון אידן. און מען דארף, מען דארף זיין sensitive צו דעם. איז ויהי ב, פיין. איז ויאמר אחאב אל עובדיה, לך בארץ אל כל מעייני המים ואל כל הנחלים. גיי איבעראל וואו ס'איז דא rivers און וואסערס, אולי נמצא חציר, אפשר וועסטו טרעפן דארט אביסל גראז דארט פאר די בהמות, ונחיה סוס ופרד, מ'וועט געבן פאר די פערדן און פאר די mules, ולא נכרת מבהמה, און ס'וועט נישט אויסגעהארגעט ווערן אלע אונזערע בהמות פון הונגער. נו, ויחלקו להם את הארץ, לעבור בה. אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיה הלך בדרך אחד לבדו, ממש א פחד פון א scene. דער מלך ישראל, חזל זאגן אין דעה משל בכיפה, גייט ארום זוכן מאכל בהמה, יא מ'קען זיך פארשטעלן, אחאב גייט איין וועג, זיי האבן אפגעמאכט זיי גייען נעמען א שטיקל קרקע, א שטיקל אפאר מייל, איך נעם די זייט, דו נעמסט יענע זייט, און לאמיר גיין זוכן מאכל בהמה. און אזוי זיי גייען אזוי זוכן. נו, אויפן וועג, ער געגאנגען זוכן א מאכל בהמה, האט געטראפן עפעס אנדערש אינגאנצן, ויהי עובדיה בדרך, והנה אליהו לקראתו! ער זעט אליהו יעצט, יעדער ווייסט ווער אליהו הנביא איז, זיכער עובדיה ווייסט ווער אליהו הנביא איז, אליהו הנביא, מען זעט אים פון א מייל אוועק מען ווייסט ווער ער איז, און אליהו הנביא, דער נביא וואס קיינער האט נישט געזען פאר צוויי, כמעט דריי יאר, קיינער האט אים נישט געזען, ווי איז ער געווען? קיינער האט אים נישט געזען און ער זעט ער איז דא, אין front פון אים. ויכירהו, ויפל על פניו ויאמר, האתה זה אדוני אליהו, דו ביסט עס? דו ביסט אליהו? אדוני, קען זיין ס' implied אז עובדיה איז אויך א נביא, אז אדוני אליהו, אז ער איז א נביא, איז ער איז אן אדון, אבער בעצם אליהו איז א אדון פאר יעדעם איינעם, איז אתה זה אדוני אליהו? ויאמר לו אני, לך, אמור לאדונך, הנה אליהו. so ס'איז מורא'דיג, ס'איז הונגער, ס'איז געפערליך, די מצב איז ממש נישטא קיין מאכל בהמה, די קעניג אליין גייט מיט זיין chief of staff, זיי גייען זוכן אביסל מאכל בהמה, זיי גייען ארויס אין די גאס, און עובדיה טרעפט זיך אן אליהו, און ער זאגט אים גיי צו אחאב'ן און זאג פאר אחאב איך בין דא איך וויל אים טרעפן. פיין. ויאמר, עובדיה זאגט אים וואס? מה חטאתי? וואס האב איך אזוי געזינדיגט כי אתה נותן עבדך ביד אחאב להמיתני? דו גייסט מיך דא הרג'נען. דאס געבט אונז נאך א glimpse צו אליהו'ס reputation אין די אויגן פון מענטשן. יא. חי השם אלהיך, אם יש גוי וממלכה אשר לא שלח אדוני שם לבקשך. איבעראל האט מען געשיקט ואמרו אין, מען האט דיך געשיקט איבעראל והשביע, און אחאב האט באשוואוירן את הממלכה ואת הגוי כי לא ימצאך, ער האט באשוואוירן יעדעם איינעם מיט זיין מיט זיין basically ער האט געלייגט אלעס מען זאל מען זאל extradite ן, און אויב איינער האט א most wanted מענטש וואס מען extradite נישט, איז בעצם איז דו געסט cover פאר איינעם וואס וואס רייסט מיך אונטער, דאס איז א גרויסע פראבלעם. און אחאב האט געשיקט צו יעדעם איינעם, ס'איז נישט בייגעפאלן צו שיקן זיין אייגענע שווער by the way, ווייל אליהו הנביא איז געווען דארט פאר א יאר צייט. אבער על כל פנים איז אחאב האט געשיקט איבעראל, קיינער ווייסט נישט ווי ער איז, און. קיינער האט נישט קיין אנונג ווי דו ביסט. ועתה, יעצט אתה אומר זאגסטו מיך לך אמור לאדונך, הנה הנה אליהו, זאגסט מיך איך זאל אים גיין זאגן אז אליהו איז דא, און וואס וועט זיין והיה, אני אלך איך וועל גיין מאתך, איך וועל דיך אפלאזן דא און איך וועל גיין, און וואס וועט געשען, ורוח השם יסעך על אשר לא ידע, און א רוח השם, basically דאס גיבט דיך די impression וואס עובדיה און יעדער איינער אנדערש, וואס זייער impression איז געווען וואס איז געשען מיט אליהו, אליהו איז דא געווען נעכטן, ער האט געזעצן מיט אחאב, ער האט געזאגט פאר אחאב, ער האט זיך אויפגעשטעלט, fire אין די eyes, יא מ'קען זיך פארשטעלן אליהו הנביא, אליהו הנביא האט פייער איבעראל, פייער א שטיק פייער, עס ברענט אים, און ער שרייט פאר אחאב, ער זאגט חי השם ס'וועט נישט זיין קיין מטר 3 יאר, צומארגנס איז ער נישט דא, ער plain הילד איננו, ווי איז ער? רוח אלהים האט אים געטראגן ערגעץ, קיינער ווייסט ווי ער איז, און די און די impression גייט בלייבן פון אליהו, און by the way it's gonna come true, אבער אפילו נאך ער גייט שטארבן, נאך ער גייט ארויפגיין מיט א רוח אלהים, עט עס ווייטער זיין אין די imagination פון מענטשן, אזוי ווי מ'וועט זען מיט אלישע נאכדעם, אז קיינער האט נישט געגלייבט אליהו הנביא איז געשטארבן, to the extent אז ווען ער איז טאקע ארויפגעגאנגען, קיינער האט עס נישט געגלייבט, ווייל יעדער האט געזאגט אה, דאס איז אליהו, ער קומט, א רוח השם נעמט אים און ער קומט צוריק א יאר שפעטער. איז דאס איז געווען די impression, און ממילא זאגט ער, איך גיי עס א suicide mission, ווייל וואס איך וועל טון איז אזוי, איך וועל דיך דא איבערלאזן, איך וועל גיין זאגן פאר אחאב וואו דו ביסט געקומען, ווען צוריק קומען דער זיכער וועסט נישט דא זיין, נו וואס טוט איר, מען וועט מיך הרג'נען. און זאגט ער, און און איי וועסטו זאגן, וואס גייט מיך אן אז מען הרג'עט אחאב'ס chief of staff, א כפרה נאך א שייגעץ, זאגט ער, ניין ניין איך בין נישט קיין שייגעץ. זאגט ער אזוי, והיה אני אלך מאתך ורוח השם יסעך על אשר לא ידע, ובאתי און איך וועל קומען להגיד לאחאב, ולא אמצאך, וועט דיך נישט טרעפן והרגני מיך הרג'נען, אבער ועבדך ירא את השם מנעורי, דו זאלסט וויסן אז איך בין א ירא השם פון אייביג, הלא יגד לאדוני, דו ווייסט דאך זיכער ביסט א נביא, איך דארף דיך נישט זאגן, את אשר עשיתי בהרוג איזבל נביאי השם, ואחבא און איך האב באהאלטן בנביאי השם מאה איש חמישים וחמישים איש במערה ואכלכל להם לחם ומים. ס'קען אפשר, יא, מיני, okay. ס'קען אפשר זיין דא אביסל א קריטיק פאר אליהו הנביא אויך. ווייל דא איז דא איינער וואס לויפט נישט אוועק. דא איז דא איינער וואס בלייבט אין ground zero און טוט. דא איז דא בעצם א געוויסע, א געוויסע מוסר אפשר פאר אליהו. די סיבה וואס איך, וואס איך, איך טאפ עס אן ווייל, ווייל דאס איז בעצם א זאך וואס ס'איז דורכאויס גאנץ אליהו הנביא'ס מהלך איז דאס איין זאך וואס okay, פיין, לאמיר שוין אריין יעצט, אפשר מער שפעטער. ועתה, אתה אומר לך אמור לאדונך אליהו והרגני, בקיצור, ער ער קען נישט קומען צו זיך, בעט מיך נישט אזא זאך. ויאמר אליהו חי השם צבאות אשר עמדתי לפניו. ס'איז נישט די ערשטע מאל אליהו הנביא נוצט די לשון. חי השם צבאות אשר עמדתי לפניו. די זעלבע לשון האט ער גענוצט ווען ער האט געמאכט די original שבועה וועגן די טל ומטר. כי היום אראה אליו, היינט גיי איך זען אחאב. האב נישט קיין מורא, גיי. וילך עובדיה לקראת אחאב, ויגד לו, און מ'זאגט וילך אחאב לקראת אליהו, און אחאב איז געגאנגען צו אליהו. ויקרא את אחאב את אליהו, ווען אחאב האט געזען אליהו, ויאמר אחאב אליו, זאגט אים אחאב, האתה זה עוכר ישראל? דו ביסט דער עוכר ישראל? דו ביסט דער וואס האט דא, וואס פארהרגעט כלל ישראל? דו ביסט דער מענטש וואס איז שולדיג אין דעם אז קליינע קינדער שטארבן פאר הונגער און פאר דארשט, און און כלל ישראל איז אין אזא degraded מצב ווי זיי זענען יעצט? דו ביסט עס? so, דאס איז איין וועג פארשטיין די שאלה, ס'דא אנדערע וועג ווי שאלה איז. שאלה איז האתה זה עוכר ישראל? נישט דא. ס'דא א שאלה איז אזוי, האתה זה עוכר ישראל? דו ביסט דער, דו ביסט די עוכר ישראל? די אנדערע איז, דו אליהו ביסט די עוכר ישראל? ווי קען זיין? יא. pick and choose. על כל פנים, האתה זה עוכר ישראל? דו ביסט די עוכר ישראל? דו ביסט דער וואס האט דא אראפגעריסן, פארשעמט, פארשוועכט, שמוציג געמאכט, דערנידריגט, דערנידערט כלל ישראל, ויאמר, זאגט אים אליהו הער מיך זייער זייער גוט אויס, לא עכרתי את ישראל, איך האב דאס נישט געטון, כי אם אתה ובית אביך בעזבכם את מצוות ה' ותלכו אחרי הבעלים. you blaming the messenger. דאס איז געהאקט אין קאפ. איך בין נישט קיין עוכר ישראל. איך האב סך הכל געליינט קרישמע, that's it וואס איך האב געטון. דו ביסט די עוכר ישראל. ענק האבן אריינגעברענגט עבודה זרות. ענק האבן instituted עבודה זרות אין כלל ישראל. וואס איך האב געטון איז, איך זוך עס אויפצוקלינען. I'm trying to clean your mess. איך רוף, איך clean דיין mess און דו רופסט מיך עוכר ישראל? ועתה. שלח! יעצט פארשטייסט ער קען דא dictate ן ער קען טון וואס ער וויל ווייל אחאב ווייסט אז ער דארף צוקומען צו אליהו זאגט ער אזוי שלח קבוץ אלי את כל ישראל אל הר הכרמל רוף יעדעם איינעם שיק ארויס א royal א royal decree אז די עולם זאל קומען צו הר הכרמל ואת נביאי הבעל ארבע מאות וחמישים און די נביאי אשרה ארבע מאות אויך לשלחן איזבל איזבל האט personally אויסגעהאלטן די cult פון פון אשרה, און דאס מאכט אסאך sense, אשרה איז א female goddess, ס'איז female power, און ס'איז אויך א שמוציגע ביזנעס אשרה, ס'איז זונות מיט קדשות מיט די גאנצע ענין, so אזוי ווי די נביא רופט שפעטער, ס'איז דא די די זניני אשרה, זניני איזבל עפעס, בקיצור, מען רעדט פון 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 די חברה דארט. וואס איז מיט די ביימער? איז עס א באזונדערע זאך? יא, ניין, די symbol איז א בוים. so די די so די רוף זיי אלע. פיין. וישלח אחאב בכל בני ישראל ויקבץ את הנביאים אל הר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם. so אליהו הנביא רופט צוזאמען די פאלק און ער זאגט זיי אזוי, ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים. דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע פסוק, top ten פסוק אין תנך מסתם. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים. ביז ווען טאנצן ענק אויף ביידע חתונות? ביז ווען טאנצן ענק אויף ביידע סעיפים מיינט מחשבות. ווי לאנג האלטן ענק די צוויי מחשבות? אז פוסחים האב איך געזען אין ראשונים איז מלשון פיסח, ס'דא פיסח א cripple וואס קען נישט אראפ לייגן ביידע פיס אויף אמאל, right? so לייגט ער אראפ איין פיס, נאכדעם לייגט ער אראפ אנדערע פיס און הייבט אויף די פיס, הייבט אויף איין פיס הייבט אויף די אנדערע פיס, איז דאס מיינט א פיסח, איז ענק זענען פוסח על שתי סעיפים, ביז ווי לאנג? אם השם אלהים לכו אחריו, you gotta pick a side, pick, ס'גייט מיך נישט אן וועם דו pick סט, pick! אם אם השם אלהים לכו אחריו ואם הבעל לכו אחריו, דו ווילסט דינען עבודה זרה בכיף, דין עבודה זרה, ס'גייט מיך נישט אן, אבער דאס איז דיין choice, meaning אזוי, ער רעדט נישט, ער רעדט צו די עם, ער רעדט נישט צו די נביאים, ער represent די אייבערשטער, די נביאי הבעל represent ן די בעל, און נאכדעם דרייט ער זיך צום עולם און ער זאגט רבותי צו וועם געהערט ער, צו מיך אדער צו זיי, מען קען נישט מאכן די game, ענק מוזן choose ן א זייט. ולא יענו העם אותו דבר, און די עולם האט אים גארנישט געענטפערט, די עולם באמת האט נישט געוואוסט, meaning ס'איז געווען א שווערע זאך צו decide ן, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו וועם צו גיין, דאס פארשטיין די נביאי הבעל קען זיין האבן געהאט א מער sophisticated idea פון וואס גייט פאר, די actual עולם האט נישט געוואוסט, ס'איז דא ס'איז דא א, ס'איז דא די אייבערשטער וואס זיי ווייסן מעשות פון דעם, ס'איז דא יציאת מצרים, ס'איז דא קריעת ים סוף, ס'איז דא נביאים, ס'איז דא מופתים, ס'איז דא שיינע זאכן, ס'איז דא א בית המקדש אין ירושלים וואס אונז טאר מען נישט גיין צו, ס'איז דא בעלים וואס ירבעם בן נבט האט געמאכט צו די אייבערשטער אויכעט, אבער אויכעט קיינער ווייסט נישט צו ס'איז כשר אדער נישט, און נאכדעם איז דא די בעל, און די בעל deliver ט, ער ברענגט מופתים, ער ברענגט גוטע זאכן, ער טוט, יא, ס'איז נישט קיין, און ער האט נביאים אויכעט, און ער האט א גאנצע cult, ער האט א worship, ער האט א גאנצע situation. און די עולם האט נישט, די עולם, לא יענו אותו דבר. ס'איז א מורא'דיגע זאך, אליהו הנביא, קענסט זיך פארשטעלן, אליהו הנביא שטייט, דארף זען די מחזה, מ'שטייט אויף הר הכרמל, און ס'איז דא א ריזיגע showdown, יא, אליהו הנביא שטייט אויף איין זייט, קענסט זיך פארשטעלן, ער שרייט אויף די עולם, אליהו הנביא שטייט, און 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 ער, און יעדער איינער ווייסט אז ס'איז נישט געווען קיין רעגן יעצט 3 יאר. און די עולם, די עולם האט נישט געקענט, איז אליהו הנביא בעצם דא דארף convince ן די עולם, ער גייט נישט convince ן די נביאי הבעל, ער וויל נוצן די נביאי הבעל צו convince ן די עולם צו דינען די אייבערשטער. איז איז אזוי. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אם השם אלהים לכו אחריו ואם הבעל לכו אחריו ולא יענו העם אותו דבר. ויאמר אליהו אל העם. דו ווייסט וואס? קוק. אני נותרתי נא אל השם, איך בין דער נביא להשם, לבדי, די איינציגסטע. און נביאי הבעל ארבע מאות וחמישים איש. איז דא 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 די נביאי הבעל די four fifty איז דא. ווי די 400 פון איזבל זענען, קיינער ווייסט נישט, זיי זענען נישט אנגעקומען. איזבל האט זיי נישט געלאזט קומען, so זיי זענען נישט געקומען. so דו האסט אליהו הנביא זאגט אזוי, איך איך represent די אייבערשטער, זיי represent ן די בעל. ויתנו לנו שניים פרים. זאל מען ברענגען צוויי קיען. ויבחרו להם אקסן, לכאורה, אקסן, ויבחרו להם הפר האחד, זיי זאלן choose ן זייער אקס, וינתחוהו מ'וועט צושניידן, וישימו על העצים, עס לייגן אויף עצים, ואש לא ישימו, זאלן נישט לייגן קיין אש. ואני אעשה את הפר האחד ונתתי על העצים, ואש לא אשים און איך אויך נישט לייגן. וקראתם, אזוי אזוי, בשם אלהיכם, עטס עטס רופן ענקער גאט, ואני אקרא בשם השם, איך רוף בשם די אייבערשטער. והיה האלהים אשר יענה באש יהיה אלהים. ויען כל העם, ויאמרו טוב הדבר. און די עולם נעמט עס אן. זעסט? בשעת דא רעדן זיי, פריער האבן זיי נישט גערעדט. דאס גופא reflect וואס די עולם פילט דא. meaning די עולם איז confused. די עולם ווייסט נישט. און וועגן דעם ווען ער פרעגט זיי צו pick ן, זאגן זיי אונז קען מען נישט pick ן, אונז קען מען נישט choose ן, אונז האבן נישט based אויף וואס צו קענען מאכן די decision. ס'איז דא דא צוויי נביאים, צוויי groups, גראדע זיי זענען רוב, און צוויי מאכן א claim. און דו פרעגסט די average voter פאר וועם? ער ווייסט נישט. so מאכט מען א debate. און מ'גייט מאכן א debate, און דער וואס געווינט די debate פאר אים גייט מען vote ן. און דאס זאגן זיי טוב הדבר, לאמיר דאס טון. און מ'דארף דא stop ן, אבער איז איז דא דא בעצם איז אליהו הנביא לייגט אלע טשיפס אויפן טיש. ווייל אין א certain sense אליהו הנביא זאגט אויב איך פארליר טו איך אויס מיין קאפל. דאס איז בעצם וואס אליהו הנביא זאגט. און יא, and he has to put his money where his mouth is, אויב נישט איז ער ליצנות פון א מענטש. so בעצם וואס ער זאגט איז אז מען גייט לייגן די אייבערשטער אויף trial. און מ'גייט לייגן די בעל אויף trial, און מ'וועט זען, און ענק וועלן זיין די judge. און פארשטייט זיך, אזוי ווי מ'וועט זען שפעטער אין אליהו, everything comes down to fire. דאס איז, דאס איז אליהו, everything comes down to fire. און דאס איז די, דאס איז אליהו הנביא'ס אש. און, און, דאס איז מורא'דיג, יא. די עולם איז פסח שתי סעיפים, ס'איז נישט די ערשטע מאל. יהושע פאר ער שטארבט, זאגט גראדע זייער א ענדליכע דרשה, און יהושע זאגט דארט פאר די עולם, אינטערעסאנטע לשון, יהושע זאגט, אזוי, אין יהושע פרק כ"ד צום סוף, דאס איז יהושע'ס צוואה, זאגט יהושע אזוי, ועתה יראו את ה', האטס מורא פון די אייבערשטער, ועבדו אותו און דינטס אים צום אמת, מיט א ערליכקייט און מיט א אמת, והסירו את האלהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר, נעמטס אוועק עבודה זרה, ובמצרים, ועבדו את ה', ואם רע בעיניכם לעבוד את ה', עטס האטס נישט ליב די אייבערשטער יוד קיי וו קיי האטס נישט ליב, איז בחרו לכם היום את מי תעבדון, no problem, pick א גאט, pick איינעם. אם את האלהים אשר עבדו אבותיכם, אדער די אייבערשטער אשר בעבר אדער די אלהים אחרים, ואם את אלהי האמורי אשר אתם יושבים בארצם, אבער ואנכי וביתי נעבוד את ה'. איך און מיין משפחה, אונז האבן שוין געמאכט אונזער decision, אונז, מיך און מיין משפחה גייען דינען די אייבערשטער, עטס ווילטס, דינטס דער גאט פון די אמורי, דינטס די גאט פון די. און דארט ויען העם ויאמר חלילה לנו מלעזוב את ה' לעבוד אלהים אחרים כי ה' הוא אלהינו, אמר ה', דאס איז אפאר הונדערט יאר צוריק, די עולם איז נאך אין די zone, די עולם איז נאך ideal, די עולם איז נאך אין די מצב ווי ס'דארף צו זיין. א generation נאך no אדער צוויי generations יא. אסאך, אין עברית זאגט מען אז איז דא א expression אז אסאך וואסער איז אדורך די ירדן זייט דעמאלטס, און על כל פנים טרעפט מען זיך דא אין נאך אזא מצב, און דא surprisingly די עולם ווייסט נישט. און דאס איז unbelievable. יעצט וואס איז אויך אינטערעסאנט דא איז אז אליהו הנביא ווייסט אז עס גייט קומען רעגן. דאס איז נאך א אינטערעסאנטע זאך. אליהו ווייסט עס גייט קומען רעגן, ווייל די אייבערשטער האט נישט געזאגט עס גייט קומען רעגן. אליהו הנביא דארף עס אויסנוצן אבער. און אליהו הנביא עקשנ'ט זיך אז ס'גייט נישט זיין רעגן אן דעם אז כלל ישראל זאל מכיר זיין אין די אייבערשטער. איז די אייבערשטער כביכול מצידו האט שוין מוותר געווען אויף דעם פון לאנג. ער האט מוותר געווען אויף דעם לכתחילה ווען ער האט נישט געברענגט רעגן אין די ווען ער האט נישט געסטאפט די רעגן אין די first place. האט ער נישט געזאגט פאר אחאב זאגט פון דריי? ניין. ער האט געזאגט ווי לאנג, ווי לאנג איך זאג. ניין, נישט געזאגט ווי לאנג. א flair פאר די dramatic. איז פיין, יא, איז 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 על כל פנים איז דאס איז די, מען דארף טראכטן וועגן דעם, מען דארף די image, מען דארף קענען מאכן עפעס א image אין קאפ פון דעם. פיין, מ'וועט ממשיך זיין מארגן.